туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин эһэм 1890 сыллаахха төрөөбүтэ уонна 1962 сыллаахха мин аҕыс саастаахпар айын от ыйын бүтэһигэр бу дойдуттан барбыта. Мин олох киниэхэ сүктэрэ сылдьыбыт бастакы это бастакы буолуо да туох хаамай чугас сиэнэ буолабын. Уонна кини уһанарын элбэхтик көрөн көрбүтүм киһи дьоно. Ону бу кини оҥортообут маллара кини үрдээх элбэҕи уһанар этэ барыта илиитинэн. Барыта илиитинэн элбээн устуруустаан киһи кыччыгый диэбит иһэ бука барыта ол күүдээн буолар этэ. Кини постоянно уонна мин өйдүүрүм диэн кини килиэйин барытын барыта ити балык хатырыгынан оҥорор хордон уонна ыалыһа тириитинэн оҥорор этэ. Кини ыарыһах оҕус быһылаата эрдэттэн унньугунан балыаҕатан онно-манна Ньурбаҕа балыаҕа тааччы олуйдан көрбүт ити дьиэ тэриллэн ыскаабы, хомуоту, остуоллары, бу талах устуулу эҥини барытын Ньурбаҕа көрөн таххыбыта уонна ону оҥорор этэ, ону үтүгүннэрэ. Ону кини туох даҕаны кээмэйдээбэккэ эҥин хараҕынан көрөн эрэ таххар идэлээҕэ уонна онтукатын бэйэтэ уруһуйдуу гына сатаабакка өйүттэн өйүгэр тутан таххан ону барытын ити оҥорор этэ. Уонна бу устуулларын барытын кини оҥороругар эрдэттэн эти туох станок курдук оҥостор этэ, станок диэххэ дуу туох дуу, онно кини барыта дүлүҥ эҥин иэҕэр этэ, иэҕэттиир станоктардаах буолар этэ. Онно мин тугу улахан элбэҕи кэпсиэхпин оттон кини манна оҥоһуга аймахтарыгар үрдээх элбэх. Бу мин мин олорбут кириэһилим. Маны оттон мин 1955 сыллаахха төрөөбүтүм. Онно мин бу төрөөтүм кытта оҥорбута. Уонна миэхэ анаан өссө мин баарбар эбитэ дуу, буох төрүөм иннинэ дуу оҥорбут ат ыарҕата баар, билигин да баар, бэйэм туһана сылдьабын. Былыргы бэдэрээт ыарҕата билиҥҥи ат ыарҕаларыттан олох кэтит, үрдээх ыарахан, туга сыҥааҕа эҥин улаҕа илэйбэккэ бэйэтинэн сылдьар. Сыҥааҕа сүрдээх халыҥ, билиҥҥи ыарҕалартан төһөнө ыарахан. Киһи киһи олус улаханнык хабарта гына охтубат, оннук ыарахан ыарҕа улахан. Ону билигин көрдөрүөҕүм. Таһырдьа уонна дуҕата баар. Уонна ити онон мин эһэбин үрдээх билиҥҥи кэмҥэ төрөөбүтэ буоллар өссө үрдээх уһанар гынар уус уус буолуох эбитэ буолуо дии саныыбын. Уонна бу оҥорбут малларыттан да көрдөххө, билигин ким даҕаны кини курдук хатыламмат, ким да кыайан оҥорбот хатыламмат бу малларын оҥортоон хааллартаабыт. Оҕонньор оҥорон хаалларбытын куруук маннык дьиэ сылдьарым буолуо диэн саныыбын, оттон маннык бу сиргэ олорор туххары. Уонна эһэм оҕонньор манна оҥортообут өссө дьааһыктара бааллар. Биһиэм оҕонньор оҥорбут дьааһыга кырыы дьааһык туга эрэ таҥас угар дьааһык быһыылаах. Манна олох бу кини оҥорбута ханан да дьаадьаҥнааччыга да суох, хамнааччыга да суох. Бу билиҥҥэ дылы биһиги эмиэ харыстыыр ити бэргэһэбитин, түүлээх бэргэһэбитин эҥин уган угабыт хайыҥ кэмҥэ. Бу урут мин көрүөхпүттэн хайдах кырааскаламмытай даҕаны онно сылдьар. Биһиэхэ маннык дьааһыктар үс бу үс маннык бииргэ төрөөбүт быраатым Савинов Андрей оҥорбут бу маллара. Кини бэйэтэ туох Намнааҕы училищены бүтэрбитэ. Бэйэтэ туох Черчение уонна рисование учуутала. Ыстапаан Павлов биһиги улахан кыыһа Татьяна Степановнаҕа ыалдьыттыы олоробут. Татьяна Степановна аҕаҥ оҥорор малларын туһунан кыратык кэпсээн билиһиннэр этэ. Мин аҕабынаан ол оҥорор туохтарын малларын маһын аҕабынаан бэлэмнээччибит. Уонна аҕабынаан мин уһанар этим. Устуустаһан, элбэһэн, туох баарын барытын бу остуоллар, ити ыскамыайкалар, быскааптар барыта тимини диибинэн барбыттар. Аҕабын кытта тэҥҥэ уһанар этим. Туох баар да диибинэ кини чуукаартан, хатыыттан, мантаһыттан кэлэннэр оҥоттороллор этэ. Ол сүрүннээн ыскаап, маҥнай өссө туох баар, мас угаата оҥорор этибит. Оо, итии көтөбөҕү ол туоҕун иһин устуу-устуурга төгүрүччү төгүрүк буолан иһигэр устуу-устууга төҥкөйөн олорор. Уонна остуол оҥорор этэ ыскамыайка, ыскаап, сундуук, дьааһык. Кырыы дьааһык. Кырыы дьааһык. Арааһа. Арааһынайын. Улаханы да оччугуйу даҕаны. Урукку дьоннор чымадаанын хоптоҕутталлар буолла. Урукку дьоннор чымадаан оннугар хоптоҕутталлар буолла. Сол кырыы дьааһыкка. Оннук. Уонна туох оҥорор диэтим. Кинигэ бараамата, халҕан, өссө киһи уҥуоҕунан эҥин олох дьарыктанар этэ, ону оҥорор этэ. Уонна туох көннөрү долбуурдары оҥорор этэ, хаамай үрүнэ этэ быыска маннык уонна оҕо кириэһилэтэ уонна олоппос дьэ маалкай толору буолуо. Биирбит үөһэ, биирбит аллара маннык эрбиинэн эрбиир этибит. Суох баар кинилэри бүтүн бүтүн мин оҥорсуспутум. Төһө чараас хаптаһын гынарын барытын эрбээн оҥор. Барытын эрбээн буоран. Биир сыллаахха болуотунан устан киирбит. Болуот оҥостоммут. Ийэбит эрдэ киирэн пиэрмэҕэ үлэлээбитэ. Онтон кэлэ киирэн баран туруорбах балаҕан туттубута. Онно олорбуппут. Онтон ампаар диэн кыра ампаар диэн туттубута, дьэ онтон уһанар буолбута. Чарааһа биэһуон сэттэ сылга буолуо, өлүөр дылы. Өлүөр. Аҕыһын кырыллаах өлбүтэ. Уонна айах айахпытын ииттинэн 30 сыл устата ол аата олох илииннэн миэбэл, ол билиҥҥи тылынан олорор дьиэ иһинээҕи малы-халы оҥорон дьарыктанар. Бу маалыкай толору, хатыы маалыкай мастаата чугаһынан туттумуттулар. Биһи бүгүн Николай Попов кыыһа Лидия Николаевна кыыһыгар Мария Ильинична кэлэн ыалдьыттаан олоробут. Кини биһиэхэ Степан Габышев остуолун туһунан билиһиннэриэҕэ. Дьэ кэпсээ. Кэпсээ бу остуол. Бу остуол туһунан дьэ кэпсээ диэннэ. Дьэ кэпсээ. Сибилигин. Аха, бу остуол. Кэпсээ. Түөрт кылаастаах нуучча оскуолата аһылларыгар ол Габышев Николай им учууталлыы сылдьыбыта. Эптэ ол учууталлыы сылдьар кэмигэр Ыстапаан Баһылайаптааҕын түмсэннэр бу устуолга мунньахтаан, кэпсэтэн, ипсэтэн, оонньоон, күлэн бараллар уонна хаахыматтыыр идэлээхтэр эбит. Ол түмсэннэр Уһуллун да? Оҕо үөрэммит тухан дьахтыл быһыылаах этэ. Чакаартыскаларыгар да баар буолуо итэҕэйэ устука оҕо үөрэнэр. Мин олох билбэт дьыалам буоллаҕа дьуккатын мин төрүөм иннинэ ити буолбут түгэн. Бостуохырайгар. Түмүстэхтэринэ буоллаҕына, саал ортотугар турар устуолга мустаннар хаакыматтыыллар эбит. Бу бу хаакыматын туох ити оҥоруох тартыйа хаакыматын. Биллэр көстөр эбит. Сүтэх хаалбыт ити телевизор турар сүтэрэн кэл. Мунньахтаабыттан туохпут сэбиэскэй былаас буоларыгар. Ол Ыстапаан Баһылара сэргэхий дьыбыччыга тэтинни. Мегаческэлии. Икки сыллааҕы хайдах олорбуттарын туох билии.